Why, people? Mi nuh know a weh Jamaica a come to. Yeah man, inna real life, mi nuh know a weh Jamaica a come to, yo. Andrew Holness haffi go do something bout Jamaica. Bwoy, Andrew Holness haffi go do something bout Jamaica to pussyclaat. Mi seh, bwoy, weh day mi a run through pon TikTok and when mi look, outta di millions a video weh deh pon TikTok to bloodclaat, a dis a video mi did haffi go fuck up. Did haffi go buck up. A man a fuck pig. Something cyaan go so, eh? Outta di millions a video weh deh pon TikTok a daytime, a dat mi did haffi go buck up pon. Dis young green youth yah a fuck pig. Blood. Now tell mi, wah coulda cause dat? Hmm? Wah coulda really, really cause dat? Young green youth, yuh can see seh man about 25, gone back a hog, gone fuck hog. People, mi seh, unu waan see a man a cock up him hog like stripper pon pole. Mi seh, man a cock up him hog like a go-go pon pole, yuh know. Mi pussyclaat. A weh? No man, yuh gone, man, yuh gone, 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 man. A good thing dem catch him pon camera. People, if unu waan see video, unu can go type in it pon TikTok and unu see it. Yuh see mi? If unu nuh see it yet and unu waan see it, unu can go type in it pon TikTok and unu see it. Yuh waan see a man a cock up him hog like stripper pon pole? Eh? A fuck yuh waan so? Eh? Yuh a tell mi seh yuh coulda go a back road? Eh? A good thing dem see yuh inna yuh pen. A good, yeah man, a good thing dem see, a good thing dem catch yuh pon video. Because if dem never catch yuh to bumboclaat, yuh woulda come out tomorrow clean, come look di people dem gyal pickney same way normal like seh unu a any top man. Eh? Unu woulda come out tomorrow come look di people dem gyal pickney same way like unu a any top man. And maybe I'll get through to unu woulda maybe get all di people dem daughter too and gi all di people dem daughter germs with unu bloodclaat dirty hog man self. Eh? Unu so nasty and worthless. Eh? Unu fi come down, yuh know. But unu a deh wid hog. Eh? Mi seh, hey, yuh have some set a man a Jamaica weh a menace to society a Jamaica, weh fi wipe off a face a earth yah. Yuh see rapist, yuh see child molester, yuh see batty man, dem type a people, eh, and bad mind people, a some set a people fi wipe off a face a earth yah. Dem seh dem waan tie up wid binding wire and get a lethal injection inna dem neck vein, one by one, because send unu a bumboclaat, either fi go live wid Jesus or Satan. Unu a menace to society. Mi seh pork did a mi favourite meat, and mi haffi stop nyam pork to pussyclaat. Mi nuh bodda want no more fi nyam, a man a fuck hog, yuh mad? No, no more fi nyam. Mi seh, no, what kind a dirty style dat? Eh? Dem fi carry go let go inna a zoo. A zoo a fi yuh, dem fi, 'cause yuh look like yuh love fuck animal. Eh? Dem fi go let yuh go inna zoo. Mek yuh go fuck crocodile and tiger and lion, mek dem nyam up yuh bloodclaat.